Bilis. Pasok kayo, bili kayo pots. Bili kayo pots. Pasok kayo, bili kayo pots. Ito, wag. Patayin nyo mga natin, no? 8, Gago, 7, plus 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pitik po MH. 3, 2, 1. O, hindi bumalik ha. MH eh. Sige, bili mo na kayo pots. Bili mo na kayo pots. Pili pots ha. Pili pots. Ayan ha. O, pili pots, bilis. Pambab sa party kinulay. Ginagawa niyo. Wait lang, Hindi. Papa. Baba ka muna kayo dalawa. Humilid nga kayo dito sa puno, pe. Just. Bago box, di pala nakakabiling pots to. Hindi, may pots naman yan eh. 8. I-bet nyo nga yan. 7, 6, Okay, mamaya mo na ako Five. sali. wow. Gago, may pots naman yan ah. Ah, sige, tinaray ko lang. Pasok kayo, pasok kayo. Pasok ka. Dito. Ito, 8, Gago. 7, 6, 5, MH, 5, 4. Ay, kinuha. Kusa yun. Apakar. Apak lang ala. Apak lang. Sige, apak lang. Patayin nyo itong mga archer sa labas. Makasiap. Oh, SP na. Apakar. SP muna kayo para di kayo mamatay. SPBP, dali. SPBP. FP, ready na kayo ha. Tokyo, naka-on mic ka dito, Tokyo. Naka-on mic ka dito. Apakar. 3, 2, 1, pasok ka. 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Pitik MH. 3, 2, 1. Tara, go baba. Wala speed up? Party ko? Wala. Wag. Mara. 3, 2, 1. Tara, baba. Sige lang. Agipatin. Ito. Kaliwa. Sige lang. May MP dyan. Takusa tayo dito. Compress mo na. 3, 2, 1. Tara, push. Makase. Up. 4-7. Up. Sige, palagpare. Kain lang. Wala mo re-revive ha. Likod. Makase. Up. May Phoenix. 4-7. Up. Oh, SP na. SP na pa. Apakil. Apak mid pare. 3, 2, 1. Pasok. Sige lang. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pitik MH. 3, 2, 1. Go. Tingnan yan ha. Ready dito. Compress dito. Kanan tayo ha. 3. Kanan ha. 2, 1. Go kanan. Push. Makase. Ito. Okay, tulak sa mga pal. Makase. Up. 7. Up. Okay, tulak nyo. 7. Up. Tulak nyo. Okay, palak lang. Makase. Up. Okay. SP na. Apakar. Pasali nga yung mon. Pasali nyo party. Apakar ah. 3. Apakar. Bilis. 3, 2, 1. Pasok. Kaninong parte yan? Pasali yan. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pitik MH. 3, 2, 1. Push tayo. Pakaliwa tayo. Pakaliwa. Go kaliwa. Makasi up. Okay, patay nyo. 7 up. Kapres lang. Jage nga. Tulak nyo nga, Jage. Pareso ako, pe. Go, Jage. Jage na, pare. Jage na. Go. Okay, takusa mo na. Makasi up. 7 up.
Takusa muna. Ubusin nyo muna takusa. Ubusin nyo na. Oh, Jace na. Ubusin nyo na. Pupunta na Phoenix. Jace na, pare. Jace na, pare. Jace na, bilisan nyo. Wala di makabot Phoenix. Jace na. Oh, wala. Wait. Iusin nyo muna parte nyo. Dali nyo muna yung mga nagwawan. Apakil. 3, 2, 1, pasok. Ito, 8, 7, 5, 4, 3, 2, pag tumakbawan, MH, 3, 2, 1, tulak, makasi, up. Sige, tulak, 147, tulak, 147, up, ito. Tulak, ayun, 6 sa likod ha, harap likod, makasi, up. Ibusin nyo, sige, pasok lang L na matay. Pasok L. Tulak na portal. Pasok na L. Dali. 8, 7. Uy, pasok na L dito na. Papa-image na ako. Iwanan natin to. Ito, 5, 4. Ikutan nyo na. 3, 2, 1. Pitik image. Makasi. Nasa likod na ako. Sa likod. Pasok lang L na matay ha. Pasok kayo. Ito pa, sync. 8, 7, 6, 5, 4. Sync ha. 3, sync muna. 2, sa likod. Makasi up. 7 up. Okay, sync. Dali. Compress ha. Compress sa bilog. Dali. Image na tayo. Bilis. 3, 2, 1. Pitik image. Liba. Para tayo. Image na. Go. Okay, flashing ko Phoenix ha. Ako muna. Saan kayo? O, tara, Judge tayo. Kaya, makra dito. Wag. Papalayin ko muna. Babawasan ko muna, Phoenix. Babawasan ko pa. Sa 3. Dito, makra. 2. 1 na push. Makase. Up. Okay, 147. Up. Tulak. Ubusin nyo, pare. Ubusin nyo. Makase. Up. Okay. 47. Up. Okay. Palag lang. SP na, dali. Ubos na yan. Pare, gunti na lang, Phoenix. Apakar. Bilis, apakar. Ay, apak mid. 3, ito ang pasok mo. Sige lang. Bawasan nyo na JH, pare. Wala yan, apakil. 3, 2, 1. Pasok L, bilis. JJH tayo ha. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pitik image. 3, 2, 1. Trago na. Mabagal nyo gumalaw. JH na agad ha. Okay. 3, 2, 1. Push. JH. Ubusin nyo managi. Takusa. JH na. Wala na. Okay lang yan. Takusa naman. Wala. Di, palag na. Apakar. Payos nga party, pre. Ba't nawawala sa party ko? Ang daming nawawala. Sino nawala? Asan si May? Ito ba? Apakar. Patay mga rin itong tako sa apakil. Dito ba nash ka? Apakil. Pasok L. Nahatak na yun. Nahatak na. Sige, RB, sali nyo. 8, 7 MH, 6, 5, 4. Tapante mo na. 2, 1. Balik. Makase. Sige, balik. Up. O, 3, 2, 1. Baba na. Baba. Walang mauna. Makro. Digit. Compress. 5, 4, 3, 2,
Pakanan ha. 1, push. Kunin natin Jage, kunin natin Jage, kunin natin. Pag-inggit, pikit! So, likod, makasay, up. Patayin nyo muna. 7 up. Patayin nyo muna sing. Oh, Jage na ulit. Jage na, pare. Tapos ba? Oh, spin na, okay lang yan. Spin na. Pag-inggit, Spin na. pikit! Apak mid. Apak Apakar. 3 ito ang pasok. 8. Wala mag-image mo na. 7. 5. Tamuta. Apakan. Apak mid. 3 ito ang pasok. Sige lang, tingnan ako totoo. 3, 2, ano yun? 3, 2, Antrago, pakanan tayo ha. 3, 2, Antrago, kanan. Parang babagal talaga malaw na iba. Wag, pamid. Babalik tayo likod ha, meron sing sa likod ha. 3, 2, 1, tra. Makasay, kaliwa. Up. Okay, sa kaliwa. Tulak nyo. Makasay, up, tulak nyo. Number 7, up. Tulak nyo, nakakuha na ha. Tulak nyo, makasay, up. Tulak nyo, gago. Tulak nyo. Oh, balik na mid. Balik mid. Pare, balik. Quarter sa pedes. Pa-speed up nga ako. Pasok mid naman tayo, pasok dali. Pasok mid. Pasok mid ha. Bilis, pasok. Papa-image na ako. 3, 2, ang bitig image. 3, 2, 1, tara, gawa pa. Baba na. Yung pumasok ng bida. Sige lang. Batay natin takos ha. Macro, compress. 3, macro. 2, 1, tara, kaliwa. Ini push. Ito, 3, 2 ang push. Makase. Up. Okay, 7 up. Okay, unahan nyo. Tulak nyo. Wala magre-revive ha. 7 up. O, harap likod, sink. Makase up. Likod naman. 7 up. Sige pala, 7 up. Okay, sink. O, labas na agad. Pag sinabi ko, ang dami pa nandun sa loob, oh. Apak mid. Apakail. 3, 2, 1, pasok L. 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Pitik image ha. 3, 2, 1, papapay natin Jage ha. 3, 2, 1, trago. Baba. Kunin ko Jage pare ha. Bilis. Jage agad ha. Pag sinabi kong Jage lang pare. Gipos Jage, patay natin. Patay natin. Patay nyo. Jage agad. Gi, all skill. Puta, All skill na, sige. Kahit mag-lag. Bito lang. Gi, all skill na. Mabilis lang to pare. Ayan. Jage kami ha. Jage kami. Compress ha. Dito kami tig image. Mga bobo! Dito, harang dito, macro. Mga Dito lang, macro dito, lepanat kayo dito. Pag-inggit, Dito lang ha. pikit! Dito lang pare. Pag-inggit, pikit! Mga bobo! Dito lang ha. Pag-inggit, pikit! Okay, ready lang. Mga bobo! Image lang. Pag-inggit, pikit! Image lang, Mga ah. bobo! Oy, pa-image ito, makasi up. Ito, takuso. Ready. Wala magre-revive ha. Bagi, tulak nyo. Presyo ako, pe. Tulak ha. Tulak nyo. Wala magre-revive ha. Presyo lang. Balik na. Harap sing. Likod. 3, 2, 1, push. Makasi. Up. Tulak nyo.
Yung 147 up. Sa kanan. Wala magre-revive ha. Balik na kayo. Balik na kayo. Wala magre-revive ha. Balik na kayo. Ubus na yan. Balik na kayo, pare. Putang ako kulit. Balik na kayo. Ayun o, lalapit sa atin yan. O, recover. Pareso ha. Pareso lang. Dito, huwag kang revive agad. Huwag kayong mag-revive agad, pare. Magre-recover to. O, papahinga ako. May image lang. Makra. Oh, mga siap. Sige, sundutan nyo lang. Oh, wag na. May Phoenix na sa likod. Makra ko lang ha. Ito, makra. Oh, makra. 3, 2, push. Makra. Skating. Makra. Uy, sa makra. Eh. Oh, may takusa pa. Kalas mo na kayo dyan. Papushin nyo dito. Pase, up. 7 up. Okay. 107 na po. SP na, bilis. Apakal. Pasok. Apak mid. Apak mid. 3, 2, ang pasok. Pasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pinag image. Go. Apakal. Bilis. Apakal. Pasokal, bilis. 8, 7, 6, 5, 4. Pasokal. 3, 2, 1. Damage. Pigilan nyo to ha. 3, 2, 1. Trago. Kante. Pabalik tayo ha. 3. Pabalik tayo ha. 2, 5, 4. 3, 2, 1. Trago. Balik. Makase. Up. Ngayon man na. Pre. Banatan nyo na. 7 up. Sige, banatan nyo na. Sa bilog mo na. Nalulunod ba ako? Tulak niya LPG ha. Pasok lang L na matay. Dito, balik na dito. Para tayo. 7, 6, 5, 4, 3, 2, speed up. 1, pitik aiming siya. 3, 2, drago. Baba na. Pag-speed up ako. Go. Oh, GGH ko to. 3, 2, 1, drop push. GGH pare. Kalas tayo. Kalas. Harap likod. Kasi up ito. 7 up. Sa likod muna. 107 up. Sa likod. Oh, 3, 2, 1, go. Push. Gago, di na kaya. Spin. Apakil. Sino nakaskoro? Takusa, wala na. Pasalin nga yung mga nandi-DC, pre. Salin nyo muna. Gunners lang. Patan nyo na nasa labas. Apak mid. 3, 2, apak. Pasok mid. Image na, 3, 2, baba. Image na. Uyab ka sa kaya, be. Teka. Kunin natin JH ha. Compress muna. 3, 2, 1. Push kaliwa. Patay mo yung tako sa kaliwa. Ito, makase. Okay, push yan. Diretso. Makase. Up. Diretso lang ha. Ito, patay nyo to. Dito lang muna. Balik likod. Sink, makase. Up.
Oh, wag gamble. Dito lang, compress lang, para image na. Compress lang, compress. So, pitik image, isa pa. Pakanan tayo ha, 3, macro. 2, 1, trago, makase. Up. Iapulin nyo, compress lang, wag na. Pa-gauge tayo ha, compress dito, macro. 3, 2, sige lang, dito lang. Sige, patayin mo Gage. Sige, dito lang, wag. Ito, harangan nyo ang Phoenix. Macro, pag hamarang Phoenix ha, pag may kaklas sa kanila, harangan nyo lang ha. SP na. Apakel. Wait lang ha. Sundan natin Phoenix ha. Apakar. Apak mid. Pasok mid. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Galap na, makase. Up, sa bilog lang. 7 up. 7 up. Keep lang. Makase up, keep lang. Oh, SP na. Labas dali. Apak mid, isa pa. SP na agad dali. SP apak mid, bilis. SP apak mid. Apak mid ha. Apak mid, 3, 2, 1. Pasok mid. So, 8, 7, 6, 5, 4. Likuran nyo na agad ha. 2, 1. Likuran nyo na, macro, makase. Up. 4, 7, up. Sige, likuran nyo na pare, likuran nyo na. Likod na ako. Sige, play test tayo. Sorry, isa pa, makase up. 1, 7, up. Tapos likod tayo call, 1, 7, up. Ibus natin to. Labas. Apak mid, isa pa. Sali daw 7. Kuya, wait lang. Apak mid, isa pa. Apak mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Ito, 8, 7, 6, 5, 4. Likuran natin agad ha. 2, 1. Pitik image. Macro. Makase. Up. 4, 7, up. Likuran nyo agad. 7, up. Ipalagan nyo na. Malikot agad to. 7, up. SP na. Apak mid. SP apak mid ha. Sige, isa pa. Apak mid. Isa pa. Revive na agad, pare. Yung alien panta, salin nyo ha. Apak mid. SP apak mid. 5, 4, 3, 2, 1. Pasok. Sige, 8, 7, 6. Punta natin ha. 5. 4 image na. 4, 3, 2, 1. Sundin nyo na. Okay. Up. Okay, bawasan nyo lang. 4, 7. Up. Okay, sundan nyo lang. Oh, compress. Pakaliwa tayo. 3. Compress. 2, 1. Tara, go. Go. Makase. Up. Walang sasagad na. MP yan. Nasa wala. Balik. Harap likod. Harap likod. Ano lang. Kukunin ko GH ha. Pare. Sing mo na. Kukunin ko GH ha. 3, 1. Go GH. SP ka. Tokyo. Kukunin ko to. Kunin ko na. SP ka na. Kunin mo ko na to. SP ka na. Image tayo. Asan yung Phoenix? Pumasok. Scout nga. Asan Phoenix daw? Asan ba yung Phoenix? Sige. Gagi, huwag ka lumabas. Sige lang. Huwag ka lumabas. Alam ko naman eh. Maka dito. Ano ka sa LP? Dito lang. Compress ha. Pre, pag may takusa, tulak natin agad pre. Pwede kayo malikuran ng sync pare. Nasa L-side kami banda pa eh. Ready dyan ha, dyan ang takusa. Dito kayo, lubog kayo konti. Ito, sync mo na. Kaliwa, makasi up. 7 up. Oh, wala na habol. Wala mag-overextend pare. Isang makasi lang, pareso ako. Wala mag-overextend, isang makasi lang. 8. Pa-image nga isa. Excuse me. Hindi lang, resting lang ito pare. Oh, image tayo. Macro lang. Pupush natin sync ha. 3, 2, 1, pushing, push. Makase. Mga bobo! Up. Wag. Diyan, wag. Balik. Kunin na dyan ha.
pare, Jace pare, Jace pare, Jace pare, Jace, spina. Sundan natin Phoenix ha. Diyan ka lang, regatari ko na dyan. Apakar, pare. Apakar. 3, 2, 1, pasok. Sige, nasusundan ko Phoenix, susundan ko to. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Likuran nyo na, makase, up. Number 7, up. Sige, likuran nyo na, Warrior, likuran nyo na. Likuran nyo na. Ubos yan pare, ubos yan, makase, up. 7, up. Oh, labas na. Labas na. Dali, kulang na yan, Apakar ha. Bilis. 5, 4, 3, 2, ang pasok dito lang yan, hawak ko yan. Dito takbo to, 8, 7, 6, 5, 4, pasok lang, 3, 2, 1, pitik Emi, likuran nyo na agad. Isa pa, makase, up, 7, up. Sige, likuran nyo na pare, 7, up. Sige, patay nyo lang. Isa pa, makase, up. Sige, ubos yan, spin na, apakar, isa pa. S1, okay, isa pa, apakar, isa pa. Isa pa pare, apakar. Apakar, isa pa, sige, apakar ha. Apakar, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, pasokar. Ito, 8, 7, 6, 5, 4. Ito na ba, 2, 1, tara, likod na, makase. Up. 7, up. Sige, sa likod, 7, up. Sige, pulag lang, makase, up. Meron pa. 7, up. Sige, meron pa. 7, up. Labas na, SP apakar, pare, sige. SP apakar, isa pa. Apakar, 3, 2, 1, pasokar. Ito, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, image, sa likod, makase, up. 7, up. Sige, sa likod, Juya, sa likod ko yan, nasa likod ako. 7, up. Sige, dito lang, makase, up. Dito lang, 7, up. O, SP na, apakar. SP apakar. Singka, galing na dyan sa baba, Sara. Apakar, isa pa. Apakar. Sige lang, 8, 7. Pasok. 6. Andyan na yung singka. Andyan na yung Phoenix ha. 3, 2, 1, image. Sa 3, 2, 1, trago. Mag-GH yan. Go. Mag-GH yan ha. Tuloy, kulang yan. Bilis. 3, 2, 1, tapos GH ha. Tulak yung GH. Makase. Tulak. Makase. Putang ina. Sige lang. Pasok ka lang, pare. Sige lang. Apak mid. Kaya pa yan, pare. Apak mid. 3, 2, pasok mid. Dali. 3, 8. Ayos na, pare. Ayos na. Go. Direct na GH. Go. Bilis. Iwan nyo na. Mga sink. Iwan nyo na. Clash ka, Tokyo ha. Kukunin ko GH ha. Lumas clash ka ha. GH tayo pare. Makasi Abgi. GH. Utang ina mo na dinay. Ang bagal nung nasa likod. Sayang. Okay lang, na yung king pare. Push lang tayo. Apakil. Apak mid. 3, 2, 1, pasok. 8, 7, 5, 4, 3, image na. 2, 1, kilasan nyo na likod. Macro, makase, up. 1.7, up. Sige, laro nyo na likod pare. 1.7, up. Sige, palag lang pare. Palag lang. Apakil tayo pagtapos ha. Sige, apakil pagtapos ha. SP na. Apakil. SP apakil, bilis. SP apakil. Yung may tang ina. May generous ka may. Apakil ha. Apakil. 3, 2, pasok.
Pasok El, pasok El, pasok. 8, 7, 6. Ikat mo na nga kaya, ikat mo na. Eh, babalik, huwag na, babalik ha. 5, 4 MA. Ito, makasi up. 7 up. Mga tuplit siyang parang. Busin nyo. May sing sa likod ha, Sing sa likod. Pwede na yan, makasi up. Sa likod na. Number 7 up. 7 up. Sige, palag lang. Pasok lang El na matay ha. Kaya lang kayo dyan. Busin nyo, sing sa likod. Oh, pasok lang El na matay. Pasok lang El, dali, pasok El. Miss tayo pare. Sige, patay nyo to sa likod ha. Patay nyo to ha. 5, 4, 3. Kung saan tatakbo, sundan nyo. 2, 1. O, try, miss tayo. Miss tayo. 3, 2, 1. Sige lang, hayaan mo. Compress lang dito. Pakanan tayo ha. 3, 2, compress. Kaliwa pala. Kaliwa. Push kaliwa. Makara. Makase. Sige, tulak. Makase. Up. Sige, tulak. Tunga nga. Mapasipin. Tunga nga yan, pare. Sige, tulak. SP na pagtapos. SP na. Apakar. SP apakar, bilis. SP apakar, bilis. SP nyo na, pare. SP apakar. 3, 2, 1, pasok kar. 8, 7. Lipat ko na. Wala, nasa arpa ako. Damage na. Papagalaw na ako ha. 3, 2, 1, drop push. Wag na yan. Ito, wag. Balik. Nasa likod nyo kami ha. Dito lang. Macro, baba kayo. Pupush ko tong kanan pare ha. 3, 2, 1, drop push. Makase up. Okay, 1 for 7 up. Okay, palag. Flashin mo, Tokyo. Gago, dapat klinash mo. Ubusin mo yan para mag-recover yan. Apak mid. Apak mid. 3, ito ang pasok. Wala mag-i-image ha. SP kayo. Labas kayo dyan. Apakar. Apakar lang. Sabihin, apak lang ha. Sige, apak lang. Apak lang ha. So, 8, 7, 5, 4. Public ha, 1. Emish na, makase. Up. 7 up. Sige, palag pare. 7 up. Palag. Ano? Push nyo. Nasa likod na ako, makase up. 7 up. Sige, likod nyo. SP na. Apakar. SP apakar pare. SP apakar, dali. Apakar agad. Giri pa agad pare. SP apakar. SP apakar. Sige. Diyan lang kayo sa labas. Diyan lang kayo ha. Oh, pasok. 8. 7. 4, 3. Kung napilit ka na, kasi nga, harus ko 1 damage. Go. Patay nyo ito ha, mag-damage to ha. Sige, baba. Dali. Kasi natin Phoenix ha. Kaliwa. Macro, 3, 2, 1, drop push. Bilis, walang mga skill to. Makase, up. 4-7 up. Hindi, walang mga skill yan pare. Walang mga skill yan. Sige, palag lang. SP na, apak mid. SP apakar.
SP apakar. SP apakar. Apakar, sige lang. Nag-GH Tokyo ah. Pwede ka magpa-SP pare. Oh, pasok kar, pasok kar. Pasok kar. Oh, emista. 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 Sige, pawasan nyo yan. Bayin nyo na yan. Bayin nyo na yan. Sa likod. Wait lang, may sink sa likod. Sige, wait lang, may sink. Papatin ko muna to. 3. O, 3 to. Pamana, pamana. Sige. Sige, sige. Tokyo, busin mo na. Bababa. Sige. Nasa, ano ah, 12 o'clock yung Phoenix ah. Makara. Reklasin ko muna to. 3, 2, 1, drop out. Makara. Makara, dito ah. Makasay, up. Sige. Kalas na, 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 chase tayo, chase tayo, chase tayo. Chase tayo, chase tayo, chase tayo, chase tayo. Chase tayo, chase tayo. O, sing mo na, makasay, up. Sing mo na, 1 per 7, up. Patayin yung sing, patayin yung sing, patayin yung sing. Patayin yung sing, patayin yung sing, patayin yung sing. Pag Patayin yung sing. inggit, pikit. Sige, SP lang, ano ah, Jage lang ah. Jage lang ah, wala, wala. Kunin mo Jage, SP tayo, SP tayo, SP tayo. Apakar, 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 apakar. Pag inggit, Apakar, pikit. apakar, apakar. Apakar, apakar. Mga bobo. Apakar, Pag dito, pasok. inggit, pikit. Pasok kar. Pasok kar, bilis. Image nyo na, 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 image na, image na, image na, image na, image na. Sige, image na, image na. Tulak dito ah. Oh, wala, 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 wala. Pag inggit, pikit. Mga bobo. Makaka-recover pa kayo, Tokyo? Wala kang galaw. Mga bobo. Sige. Pikit. Sige, apak lang kar ah. Apak lang kar. Mga Apak lang ah. inggit, pikit. Sige, apak lang. Apak lang ah. Apak lang ah, apak lang. Mga 5 seconds ah. bobo. 5, 4, 3, 2 ang pasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Likuran nyo na, makase, up. Sige, 1 7 up. Sige, palag lang. Palag lang, palag lang. Bumawas kayo, bumawas kayo. Bilis nyo makabawas para isa pa. Makase, up. Nasa likod ako ha. 4 7 up. Parok lang naman tayo, parok lang naman tayo. Pasok, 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 pasok. Pasok, pasok, pasok. Tingnan na. Phoenix ha. Untawin na Phoenix yan pare. Apakar. Untawin na Phoenix yan ha. Galing ar. Nasa slide na pare. Pasok ar. 8, 7, 6, 5. Aim siya. 4, 3, 2, 1. Aim siya. Baba, baba, baba. Baba, baba. Baba, baba. Diyan na yung ano ha. Phoenix ha. Diyan na Phoenix ha. Baka nagta-GH na yan. GH tayo, GH tayo, GH tayo, GH tayo. Sabi ko sa inyo eh. Apakar. Apakar, apakar. Apakar, apakar. Apakar, apakar, apakar. Apakar. Dito ang pasok kar. Pasok kar, pasok kar. Ano, huwag sila magpalog ng singte. Nilulog mo lang sila niyan. Oh, emis ta. Emis ta, emis ta. Patayin nyo to ha. Habulin nyo, habulin nyo. Image, image. Habulin nyo. Habulin nyo, makase. Up. 4-7. Up. Habulin nyo, habulin nyo. Habulin nyo, habulin nyo. Image ako, pre. Wala akong image. Gago. Kamusta mo na, kamusta mo na, kamusta mo na. Kompres pa image ako, Josh. Josh, image ako pa, image ako. Sa 3, 2, 1, trago ba? Sige, push to Jage, push to Jage. Push to Jage, sige. Jage tayo ha. Go, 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 Jage. Go, Jage, go, Jage, go, Jage, go, Jage, Jage, Jage. Kaya to, kaya to, kaya to. Putang ina nakuha. Ay, may nag-GH pala. Apakar, apakar, apakar. Apakar. Apakil, apakil, apakil. Apakil, apakil, apakil. Apakil, apakil. Apakil, apakil. Dito ang pasok eh. Pasok ka lahat dito, alimista. Dito ang talaga. Okay, baba, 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 baba. Pakaliwa tayo, compress. Press. Press. 3, 2, 1, tapos kaliwa. Okay, push. Okay, ikot lang. Ikot lang. Wag. Kalas. Wag. Harap pa. Tulak natin dyan ha. Timers na. Ito, sink, makase. Up. Okay, 1 per 7, up. Okay, palag lang. Oh, reverse.
Revive. Ay, revive ano. bobo! Reso. Ito, takusa, makasi up. Palag. Push, pare. Kunin nyo na Jage. Kunin nyo na Jage. Kamu, wag niya, ano to, sabihan mo, wag sila sumunod ng ano. Think, dilor lang sila niyan eh. Oh, SP na kayo, apakar. SP apak mid, dali. SP apak mid. Apakail. 3, 2, 1, pasok. So, 8, 7, 6, 5, 4, 3, bilis tayo, 2, 1, tulak, go, maka. Kasi, up, upper 7, up, tulak, patag 7, up, tulak nyo. Ay, SP na, sabay SP pagtapos ha, SP nyo, SP na pagtapos ha, SP na, dali. SP na dali. Dali, mamanan natin itong takos ha. Apakail, sige lang. Sige, apak lang kail. Apak mo, nasa mid yung Phoenix. Ay, nasa Arata lumipat. Apakail. Sige lang. Sige, dito lang pare. 1v1 kayo Phoenix pare ha. Apakail. Apak lang kail. Pag-inggit, pikit! Sige, apak lang. Mga bobo! Pag-inggit, Check yung Jade ha, baka nag-Jade na yung Phoenix ha. Mga bobo! Apakail. Pag-inggit, pikit! Mga bobo! Pag-inggit, pikit! Apak lang kail. Mga bobo! O, apak mid. Pag-inggit, pikit! Apak mid pare. Sige, apak mid. Pag-inggit, pikit! Mga bobo! Pag-inggit, pikit! Mga bobo! Apakail. Pag-inggit, pikit! Apakail. Mga bobo! Pag-inggit, pikit! Apakail. Mga bobo! Apakail. Mga bobo! Pag-inggit, Sino nag-JH, Phoenix? Hindi. Nalobos lahat. Yo, labanan mo lang Clash to Clash. Mga Pag bobo! nag-JH sila, saka ka mag-JH daw kayo. Saka mag-JH pag nag-JH sila. Pag-inggit, pikit! Iyapak lang dito pare. Sige, hapak lang dito. Sige lang, ayaw mo. Tokyo, anlihan mo lang Tokyo. Pag-inggit, pikit! Sige, hayaan nyo yung ano, King sa GH. Apang mid, iba, pantahan ko to. Alihan mo lang yan, hayaan mo yung Phoenix dun. Ay, yung numero dun. Apakail. Apakail ha. Gago, nag-SP yung mga tanga oh. Tarantado ba kayo? Ang papasok ako dyan. Apak mid. Apak lang ha. 3 ito ang pasok mid. 8. Wala mong damage ha. 7. 5. Oh, labas. Apakail. Pag-inggit, pikit! Mga bobo! Sige lang. Pag-inggit, pikit! Mga bobo! Nag-GH, baka nag-GH na yung Tokyo ha. Pikit! Bilisan nyo. Mga bobo! Pag-inggit, pikit! Mga Apak mid. bobo! Apak mid. Pag-inggit, pikit! Mga bobo! Sige lang. Pag-inggit, pikit! Mga bobo! Pag-inggit, Apak mid. pikit! Sige, apak lang. Pag-inggit, mga Apakail. bobo! Apakail. Sige, apakail. Pag-inggit, Apakail. pikit!
Pasagin mo lang, pasagin Tokyo. Pare-cover ka lang sa 3 minutes. Pag-inggit, pikit! Pakil ah. Mga bobo! Pag-inggit, pikit! Ano, pinapantay yung utak ko eh. Mga Pakil. bobo! Pasok, Kel. 8. 7. Nag-aim siya, 6. 5. Habol tayo, 4. 3. 2. 1 aim siya, pare. 3. 2. Traga. Habulin niyo. Habulin niyo ako saan pupunta to ah. Pag-inggit, pikit! Compress lang. Kaliwa tingin, pupusyan, makasi up filter. Number 7 up filter. Filter. Ubos pa. 3, 2, 1, makro, balik up. Next side, makro, yung clashing nila. Dali, makro, kanan kayo. Ito, makasi up. Number 7 up, ubusin nyo. Tulak nyo, sundan nyo. Makasi up. Dito, sundan nyo. Pare, tapos tulak nyo sa Phoenix ha. I-clash nyo yung Phoenix. Oh, SP na, apak mid. Uy, lumabas ka. Hayaan ka, may scouter ako dyan. Apak mid. 3 ito ang pasok mid. Dali, habang wala nakasunod. Ito, 8. 7. 6. 5. 4. 2, apite kayo. 3, 2, 1, drago. Sige. Kanan tayo, 3, 2, 1, tago kanan, makase. Up. Okay, over 7. Up, nakasyon na ako sa. Mas muna Phoenix. O, harap ligod. Makase. Ligod, up. Over 7, up. Okay. O, tulak Phoenix. Sa may Phoenix dun. Sa clashing nila. Punta dun. Ito, makro, makase. Up. Putang ina, wag kasi kayo ang sa Phoenix, par. Tulak. Okay, makasi up. Okay, tulak. Oh, spin na. Apak mid. SP apak mid. Okay, erekta mo Jage pare. 3. Apak mid 2, 1, pasok mid. Erekta mo Jage pare. 3, 2, 1, kita ka image. 3, 2, 1, pasok. Wait lang ha. Speed up. Wait lang ha. Antayin mo ako, Tokyo. Makro. 3, 2, 1, tulak. Wait lang ha. Ayun ka. Wag. Tulak na. Tulak po siya. Pakanan. Jage tayo. Jage pare. Jage tayo ha. SP na. Yay, kalas na yan, Tokyo. SP bilis. Apak mid. SP apak mid. Sige lang. Pasok mid, bilis. Pasok mid, dali. 8, 7, bilis. 6, 5, 4, 3, uy, ano na? Jage tayo pare. Jage pare, yan sa likod. Kaya natin to. Jage ah. Okay, go. Go Jage pare, Jage tayo. Focus Jage ah. Focus Jage, dali pare. Gago, inubos ko ng sing sa likod. Okay, push Jage lang. Pare, sige, Jage lang. Okay, try nyo lang hitin. Wala yan. Kitsa tapusa, wala yan. Wala. Apakil pare. Apakil ah. Dito ang pasok. Wala yan, kitsa tapusa pupunta pare, wala yan. Pasok. Oh, ripat siya. Oh. Ganyan na, video na yan ha. Image na. 3 to ang makase. Up. Oh, baba. 3, 2, 1, go baba. Speed up ako. Speed up. Pag-inggit, pikit! Tulak natin kaliwa ha. 3, 2,
1 kaliwa. Eh, Jecho nga. Jecho. Yung mabilis lang to. Gusto mo lubog ako sa salubungin muna natin ha. Ubusin muna natin ha. Jecha. Sige, mare-reso naman yan eh. Reso. Pag-inggit, pikit! Reso ah. Bago na pinto ko Emis ka ako dyan, tapos papunta kayo file. Sulupungin ako sa Emis ka dyan, masusulupin nyo ako sa slide ha. 3 push na kayo. Kasi agad ha. Sige. Sulupin nyo ako sa dyan ha. Sige, pasalupin kayo. Sige, turo nyo. Turo nyo. Oh, balik kayo dito sa portal pre. Balik kayo sa portal. Portal na kayo. May sync. Oh, labas na. Okay yan, labas na. Labas na. Apakail. SP apakail pare. Hindi nyo ba kaya, main to main, gagi? Apak mid. Apak lang ah. Tot. Apakail. Apakail ah. Mid Phoenix pare. Mid Phoenix ah. Apak mid. Dito ang patok. 7. 150 km. 3 to 1 bala. Makasi up. Sundan nyo. Nag-GH na ata Phoenix ha. Sige, sunod. Sige, sunod. Wag. Okay na yan. Bigyan nyo sa MP. Harap likod. Makasi up. Harap sa likod ha. 3 to 1. GH na tayo. SP na kaya. Apakara. Nasa R sila. Apakara. 5 seconds ha. 5 4 3 2 1 pasok. 8 7. Yung Felix na nasa slide na. Felix sa Raimis tayo. 3 2 1 talaga. Felix na sa R. Ito, makasi up. Palagan nyo. 4-7 up. Palagan nyo. Apakara. Isa pa. Apakara. Apak mid. Pasok mid. Mga tulis yung tawin na dyan ha. Galing para. Ay, mista pare. 3, 2, 1 talaga. Makro, pakanan tayo kamres. Makro, 3, 2, 1. Trago. Harangan natin yan. Compress 3, 2, walang seal yan. Push, makasi up. 4-7 up. Tulak nyo. SP na. SP na. Mag-JH na ito yan pare. Apak mid. Tako sa JH. Apak lang ha. Pasok. Dali. Pasok agad.
Image tayo pare. 3, 2, 1, trago, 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 go, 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 go. Guna, guna. Kunin natin GH ha. Bilis, maliligot kasi yan ng sink eh. Bilis, mabilisan lang, mabilisan lang. Sige lang, oh. Patay nyo, patay nyo. Patay nyo, bilis. Kisagit lang sa atin, oh. Makukuha namin ha, makukuha namin GH ha. Ito, salubong ha. Pag-iwan na. Okay, GH lang. Ubus na to, wala na to. Wala na to. Okay, so. Great response GH. Sige lang. Image tayo pare. Macro dito, macro. Macro dito. Parang dito ha. Left and right lang. Wala mag-overextend sa ano ha. Tingka. Kasi malulungan tayo yan tuloy. Tinapas naman tayo. Macro dito. Macro dito. Iwasan natin Phoenix ha. Macro. Oh, macro. Macro wala mag-GH. Dito lang. Ready lang pag-promosh. Makasi. Upgi pag-promosh. Abangan nyo lang. Hindi, push na. Push na, nag-ano, audition. Reso ha, walang magre-revive ha. Reso ha. Macro. Image tayo ha. Uy, kumis lang dito. Walang kasing habol sa isa-isa lang. Poke ng ina naman yan. Ready ba? Papasagot dito sa image na. Image na pare. Macro. Dito lang. Oh, go Jess, makasih Abdi. Member muna, pare. Member na, kalas lang, bawas lang. Walang papawas Jess. Pare. Cancel lang. Tulukin na pare. Apakal. Unahan mo na Tokyo, apak mid. 3, 2, 1, pasok mid, bilis. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, titigil. Sa 3 ton baba, asan Phoenix? Speed up. Asan Phoenix? Kopres lang. Sa kanan, kopres lang. Kanan. Pakar lang. Dito lang, Phoenix. Tulog niya, Phoenix. Pa-speak out Tokyo, makasi ha. Tulog niyo. Pa-speak out Tokyo, pa-speak na. Tulog niyo. Tulog niya, SP na, bilis. Apang mid. SP bilis. Apang mid ha. Direct tam na J Tokyo. Takusa ng GGH. Ilang percent? Makuha yan. Apang lang. Parok dali. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, pwede kayo pare. 3, 2, 1, trago. Image na. Speed up. Tulak JH ha. Sila, yan. Isa. Okay, go, JH ha. Gigi, tulak nyo. Kayo muna. Gigi, tulak. JH pare. Gigi, tulak nyo. Ay, nice. Wala. Puro naman takusa eh. Wala. Hindi, 3 points lang din yan. Wala yan. Nice. Ipitin tayo. Hindi, mali kasi wala. Adjust na lang tayo pare, wala yan. Bigyan nyo muna. Nakakadami na tayo. Nice. Uy, tayo bukas. Tamang sila, may mobs dyan eh. Wala naman tayong pang mobs. Pang counter tayo. Di naman tayo pang mobs eh. Labang talaga sila dyan. Mahaba pa to. Uy, pasahod kayo EPS ha. Pasahod. Attendance. Saka next time pre, hagan nyo RG nyo para tayo nyo kanina. Dito tayo nakagalaw agad.
Agawan nyo natin nyo para. SG na, SG na, SG. Pasahod ko yung FS para pasahod ka.